Halò agus fàilte oirbh gu Beul-chainnt. Cuairt air cuid de chùiltean is chuilithinn na Gàidhlig. Smaoinich an-dràsta air an fhacal beul agus an iomadh seòrsa anns an cleachd sinn e. Beul, beul na h-oidhche, beul nan fheasgar, beul bochd, beul gun phutan, beul gun fheadhainn. Aon fhacal ach iomadh tionndadh air. Mar gum biodh sìon ann nuair a bhiodh gaoth mhòr ann, chitheadh tu a' ghaoth a' togail na farraige. 'S dòcha gun tigeadh meall trom a bha sin. Bhiodh tu ag ràdh riut fhèin, bhiodh tu ag ràdh, seo a-nis meall glanadh an latha. An taigh a-nis na h-ùpa, bhiodh e a h-uile càil, cha bhiodh e air a chaitheamh siud 's an seo, cha bhiodh e air a chlìoradh no air a ghlanadh. Nuair a bhiodh duine a' tuiteam na chadal, chanadh tu gun robh e a' dubadaich leis a' chadal. Agus seo seanfhacal a chuala mi tric, ged a thug mi greis mus do dh'fhoghlaim mi fhìrinn. Cha dèanar math gun mhulad. Obair gun tlachd, obair gun taing, obair, obair fhearchair. Tha gràin an uilc agamsa air an obair seo. Tha glanadh dubh dhomh. Tha glanadh dìreach lagh orm. Fòghnaidh na dhòmhnas. Agus a dh'aindeoin mo shaothair, chan eil mòran rian air an àrdaich agamsa. Tha e daonnan hù-pàb. Taigh a-nis na h-ùpa, bhiodh e a h-uile càil, cha bhiodh e air a chaitheamh siud 's an seo, cha bhiodh e air a chlìoradh no air a ghlanadh. 'S dòcha gun robh sibh a' tòiseachadh a' glanadh, 's bhiodh an taigh a' dol às a chèile 's e na h-ùpa. Dh'iúsaicheadh tu am facal sin an dà rud. Rud robach, rud nach eil tidy gu leòr, tha e robach, tha e rapach. Duailtean bùird, bha iad gan cur a-mach air an t-sabhal 's gan dèanamh geal. Agus bha iad an uair sin a' dèanamh stuigeadh annta. Ach bha iad an toiseach an dèidh far an t-sabhail, bha iad gan nighe a-rithist, agus bha iad a' cur gorman annta. Cnap de rud liath, gheibheadh tu às na bùithtean e, gorman. 'S bha iad an uair sin gan nighe a-mach às an uisge fhuar, 's gan cur ann an stuigeadh. Agus bha stuigeadh, 's iad gan dèanamh cruaidh math, bha iad an uair sin, mar gun tigeadh iad às an laundry. Nighe 's a' sgùradh 's a' glanadh, 's nach iomadh oisean 's uidheam a tha feumach air suathadh, agus nach iomadh stuth glanaidh annasach a th' ann agus a bh' ann. Dè bhios sibh a' cleachdadh airson a' ghlanadh? Maide a tha seo, 's e gun sin maide glanaidh. Ceart. Agus dè an stuth a tha seo air a bhruthach? Seo, 's e sìoman air a thoirt às a chèile. Sìoman? Sure. Cò às a bheil sin a' tighinn? Tha mi a' dèanamh a-mach gu bheil seo a' tighinn à South Harris. 'S e car an aon stuth ris a bhiodh iad a' dèanamh na sìoman a bhiodh iad a' cur air feur a-muigh. Agus ciamar a tha sibh a' glanadh a' ghunna fhèin? Sin agad dòigh a tha sinn a' ceannach, tha i air a dèanamh airson an obair seo. Tha thu dìreach a' cur buinneag air, mar sin, air an dìoman. Buinneag air mar sin. Buinneag no dhà, yeah. 'S e. Agus tha thu a' cur sin am barraill gunna dè tha thu a' glanadh. Dìreach mar sin. Ach tha mi cinnteach anns na seann làithean, cha robh ola mar seo aca. Cha robh. Dè bhiodh iad a' cleachdadh a-rithist? Bha aca, bha iad a' dèanamh iad fhèin. Is an dòigh a bh' aca air a dhèanamh, 's e, bha iad a' tionndadh dòrlach seilcheagan. Seilcheagan? Sure. Is bha iad a' cur sin ann am bàrr osain, 's ga chrochadh air beul an teine. Agus le teas an teine 's a h-uile rud eile, bha an ola a' sruthadh a-mach às na seilcheagan. 'S an d'fhuair iad bàrr an osain, 's bha cumann beag aca fon a sin, 's bha iad ga ghleidheadh an sin. Bhiodh iad a' dèanamh mòran feum dheth. Bhiodh iad fiù ga òl airson corra rud. Airson oidhche na Bliadhn' Ùire, cha b' e sguide chabhagach a bha a dhìth air taigh, dh'fheumte deagh sgrìob a thoirt air gach cùl. Uill, aig àm na Bliadhn' Ùire, bhiodh iad a' glanadh nan taighean gu math, 's bhiodh iad a' pàipearachadh nan taighean. Agus taobh a-muigh nan cùirtean, 's na leasaichean a bh' air na h-uinneagan 's gan glanadh. 'S bha mi a' cur a-mach na luadh, Mu 10 uairean a-staigh, 's ann nach biodh càil salach a-staigh. Sin a' Bhliadhn' Ùr. Gur bha iad ag ràdh nam faiceadh iad Bliadhn' Ùr a' dol salach, gum biodh e salach fad na bliadhna. Searbhas. Tha fhios agam ciamar a tha sin, searbhas. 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 Tha e cuideachd. Ach bha facal neònach aca, bha fhios agam dè chanadh iad, bha mi a' dol a dh'àiteigin an-diugh. An e nàdar de bhiadh a th' ann? Searbhas, chanadh sinn ris, ri uisge. An-diugh, 's dòcha gun canadh trì feum leis. Bhiodh uisge agad an-dràsta, agam 's ann a bhiodh uisge ann agus siabann chopaidh. Uill, dhèanadh tu feum leis. Agus chanadh tu ris an duine, uill, tha searbhas mhath agam 's ann a bhiodh. Faodaidh tusa a-nis ionnsachadh agus bòrd sin a nighe leis, gur e glan gu leòr. Searbhas. Cha dèan duine mòran glanadh gun uisge. Gu dearbh, cha tig duine beò uabhasach fada às aonais. Ò, 's fheàrr leam e seo. Nuair a bhiodh am pathadh air mo sheanmhair, dh'fheumadh i a dhol dhan tobar no dhan fhuaran ag iarraidh deoch. Ach nuair a tha an tart air mo mhàthair, chan eil aice ach glainne a chur fon tap 's a lìonadh le bùrn. Agus nuair a bhios mi fhìn gu tìochadh leis a' phàigh, ceannaichidh mi botal uisge. Ach chan eil cho fada buileach bho bhathar a' creidsinn gun robh leigheas an cois cuid a sheòrsaichean uisge. Is tha sinn aig tobar leighis an seo, a Dhòmhnaill. Bha an t-uabhas dhiubh ann, nach robh? Ò, bha tòrr thobraichean air feadh, can air feadh Alba, na ceudan mòra. Tha sinn aig Tobar Bhrìghde an seo ann am Mealabost. Dè bha cho sònraichte mu dheidhinn? Uill, seo aon dha na tobraichean. Tha mòran thobraichean tro na h-eileanan dhen t-seòrsa. Ciamar a bhiodh na daoine a' cleachdadh an uisge fhèin? Uill, bha iad ga chleachdadh airson diofar sheòrsaichean eucailean a bha daoine. Bhiodh iad ga chleachdadh airson dèideadh gu h-àraid. So bhiodh iad ga chleachdadh airson tinneasan bodhaig, agus ga chleachdadh airson tinneasan inntinn. Nise, 's e an dèideadh bu chumanta, tha mòran thobraichean ann, Tobar an Dèididh, air feadh an àite. Bhon mar a thuigeas tu às na linntean a dh'fhalbh, bha dèideadh, bha daoine air an ciùrradh gu dona le dèideadh, gun mòran ann am b' urrainn dhaibh a dhèanamh mu dheidhinn. So bhiodh iad a' dol gu feadhainn dha na tobraichean 's a' toirt uaireannan trì balgaman, uaireannan seachd balgaman, 's a' cur a-mach a' chuid bu mhotha dheth air leac a bhiodh faisg air an tobar 's an uair sin a' gabhail a' bhalgam fo dheireadh. Saoil am bi e sàbhailte gu leòr blasad againn? Ò, bidh, yeah, tha e gu glan, fìor ghlan. Tha e na doimhneachd na talmhainn, agus tha e cho fallain dhut ri rud sam bith. Dè mar a tha d' fhiaclan, an fheum iad air tobar dèididh? Chan eil idir, chan eil. Chan eil a' bhuidheach ort no càil mar sin. Chan eil càil mar sin orm. Chan eil trom-inntinn ort, chan eil tinneas inntinn ort. Chan eil, chan eil. Bùrn. Uisge. Tha e a' sileadh. Tha an t-uisge trom ann. Dìle, deàrrsach, an tuil, no tuilt, uisge tuilteach. Ma tha an t-uisge mar gum biodh a' dol a mhaireachdainn, canaidh daoine, ò, tha e air tighinn gu sìor-uisge. Agus ma tha an t-uisge fìor fhuar, agus tha e mar gum biodh dìreach a' dèanamh tuill às an aodann aig duine, canaidh tu, tha e a' sileadh nam biodagan. Meall glanadh an làir, dòcha nach biodh toiseach an làir fìor mhath idir. Dòcha gum biodh e buailteach air a bhith coltas meallan no frasan air. Ach dòcha suas eadar 10 uairean dhen an latha agus meadhan-latha, 12 no 12, dòcha an tigeadh meall trom a bha sin. Bhiodh tu ag ràdh riut fhèin, bhiodh tu ag ràdh, seo a-nis meall glanadh an làir. Nam biodh uisge uabhasach fhèin aotrom a bh' ann, 's e bruidhnean uisge a theireadh iad ris. Uisge mìn, mar gum biodh. Tha diofar ainmeannan airson uisge mìn, mar ceòragaich, smùid, smugraich, ceòban, ceòbanach, braon agus ceò-bhraon. Agus tha iad sin uile a' ciallachadh mar gum biodh an aon rud, dìreach uisge mìn. Am facal as trice a chluinneas sinn airson uisge tighinn às an adhar, 's e facal meall. Meall uisge. Agus canaidh duine, "O, chan eil ann ach meall." Agus canaidh an uair sin cuideigin eile, "'S e meall a bha san tuill aig Noah." Tha àite sònraichte aig uisge anns a' chreideamh Chrìosdail. Tha sinn air ar baisteadh le uisge agus aig doras gach eaglais Chaitligeach, tha soitheach le uisge coisrigte. Seo an t-uisge air a bheannachadh. Cuin a thòisich an cleachdadh a tha seo? 'S e seo an t-uisge coisrigte. Tha mise a' smaoineachadh gun robh daoine a' cur feum de dh'uisge riamh aig amannan àraid nam beatha. Am beannachadh, bha e na chleachdadh aig na h-Iùdhaich cuideachd, a bhith a' toirt seachad beannachadh, ag iarraidh beannachadh Dhè air iomadach rud agus chùm an eaglais sin, lean i leis a' chleachdadh a bha sin. Agus ciamar a bhios daoine ga chleachdadh? Uill, can, tha sinn nar seasamh an seo, a' dol a-steach dhan eaglais. Agus ma thig sinn a-steach dhan eaglais, an cleachdadh aig na Caitligich co-dhiù, bidh sinn a' cur ar làmh ann an tobar an uisge choisrigte, agus an uair sin a' cur comharra na croise dhuinn fhèin, an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Agus tha sin a' cuimhneachadh dhuinn gu bheil sinn nar clann aig Dia, gun deach ar baisteadh agus gu bheil sinn nar clann aig Dia. Cuin agus ciamar a bhios sibh a' beannachadh an uisge? 'S e àm na Càisge an t-àm as sònraichte airson a bhith a' frithealadh sàcramaid a' bhaistidh. Ach mura bi feadhainn ann airson am baisteadh, bidh daoine a' toirt leotha an t-uisge coisrigte dhachaigh, 's bidh iad a' beannachadh na dachaighean aca fhèin. Agus am beannachadh a' dol car mar seo: A Dhia shìorraidh uile-chumhachdaich, 's tu fhèin a chruthaich an saoghal, a chruthaich ar n-anam agus ar colainn. Tha sinn a' guidhe gum beannaich thu an t-uisge seo ann an dòigh is gun cuir sinne feum dheth le creideamh agus gum bi sinn air ar dìon bhon a h-uile h-olc agus bhon a h-uile mì-mhodh no tinneas. 'S tha sinn a' guidhe seo tro Chrìosd ar Tighearna. Nuair a thèid thu dhan chùbaid nì thu ùrnaigh bhios gleusta. Bidh cuid dhith na Gàidhlig is pàirt dhith na Beurla. Bidh cuid dhith na h-Eabhra, na Fraingis 's na Greugais. 'S a' chuid nach tuig càch dhi, thoir i gàire fear dh'èist thu. Cùbaid, cò às a thàinig am facal? 'S e facal a thàinig às an Laideann, mar a thàinig gu leòr de na faclan eile co-cheangailte ri obair na h-eaglais. 'S e facal Laideann pulpitum, a bha a' ciallachadh àrd-ùrlar air am biodh luchd-cluich nan seasamh. Agus canaidh iad pùbaid ann an cuid de dh'àiteachan ann an Gàidhlig Eilean Arainn, agus canaidh iad crannag ann an cuid de dh'àiteachan, 's e a bh' ann a shin pìos, pàirt dhen a' chrann air bàta, facal gu lèir eagarach. Agus bha ainmean nan àiteachan ann cuideachd air an robh a' chùbaid. 'S dòcha gur e clach a bha a' coimhead rudeigin coltach ri cùbaid a bh' ann, bha clach mar sin ann am Beanndraigh, creag mar sin, 's tha Cnoc na Cùbaid anns an Òban. Nis gu h-ìseal, tha Cùbaid Bheag. Sin far am biodh daoine a bhiodh a' togail an fhuinn na sheasamh, agus gu leòr de na cùbaidean, tha mar gum biodh dà phìos mar sin orra. Agus an fheadhainn a bhiodh ag èisteachd 's an fheadhainn a bhiodh a' seinn, seo far am biodh iad anns na suidheachain no... Coitheanal. Seo far an coitheanal an seo, bha treastaichean no beingeichean a chanadh cuid de dhaoine ris na suidheachain. Agus ceangailte ri làithean a' chomannachaidh bha faclan glè mhath ann. Diardaoin, 's e bha sin latha trasgaidh agus latha irioslachaidh. Agus air Latha na Traisg fhèin, dè bhiodh na daoine a' dèanamh? Uill, tha mi a' creidsinn anns an t-seann aimsir gum biodh daoine a' cur litir air dol chun a' bhiadh an latha sin. Ma choimheadas tu air làithean na seachdain, Diciadain, tha sin a' ciallachadh latha a' chiad traisg. Diardaoin, latha eadar an dà thraisg, 's e facal aoin a' ciallachadh traisg, agus Dihaoine, 's e latha na traisg a' ciallachadh cur litir air. Ach anns an latha an-diugh, 's e Latha na Traisg, latha irioslachaidh, far am bi daoine, bidh aideachadh pheacaidhean agus maitheanas, sin an cuspair a bhios aig na ministearan a tha a' searmonachadh an latha sin. Tha mòran eaglaisean ainmeil airson an cuid ailtireachd agus an cuid ealantachd, ach mar as trice, tha na suidheachain cho cruaidh ri creag. Tha seo ro chumhang. Tha seo ro chruaidh. Ah. Ah, cofhurtach. Uill, caidilidh mi fhìn ann an àite sam bith aon uair 's gum buail an cadal mi, agus is trice na bhios mi cho sgìth ri seann chù. Agus aon uair 's gum falbh mi leatha, cha dhùisg na mairbh mi. Cadal, suain-chadal. Ach dè chanar nuair a tha an cadal dìreach a' tighinn? Facal a bhiodh againne gu math tric, 's e tha mac-suain a' tighinn. Nise, bha suainich gu leòr ann an Sgalpaigh, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil am facal sin a' tighinn à suain, gu bheil thu nad shuain, tha e ceangailte ri cadal. Mac-suain, agus tha Dòmhnall Slaodach no Dòmhnall Sàmhach a' tighinn, cluinneadh tu sin. Agus fear eile, tha Bodach nan Casan Clòimhe a' tighinn. 'S bha sin facal a bha seach a' sealltainn gun robh leanabh gu bhith na chadal. Cadal, ma tha duine a' cadal triseag feasgar, 's dòcha, 's e norrag a theireamaid ris. Agus cadal deilgneach, 's e cadal ann a thig nad chois no nad làimh, ma bhios sibh a' suidhe anns an aon chumadh airson treis no a' cur cuideam orra. Bidh tachairt ann. 'S bidh mar gum biodh bioran a' dol ron a' chois. Agus 's e sin an cadal deilgneach a th' ann nam chois, no nam làimh. Thig an cadal gun iarraidh. Nach fìor an seanfhacal? Ithim, òlaim, caidlim. Dhèanainn cadal a' chlàrsair an-dràsta, seachd ràithean gun fhairich. Mar a thuiteas a' chraobh, 's ann a laigheas i. Craobhan. 'S iomadh suidheadh chràbhaidh a tha co-cheangailte riutha. Cha bu toil leis na seann Ghàidheil a' chraobh chrinn, air sgàth 's gun robh iad a' creidsinn gur ann leatha a chaidh crann-ceusaidh Ìosa a dhèanamh. Ach cha b' e sin dha na caoran. Nis, a Chaluim, carson a tha daoine cho dèidheil air caoran a bhith a' fàs anns na gàrraidhean aca? Bha iad a' creidsinn gun robh caoran gan gleidheadh 's gan dìon o dhroch spioradan 's o bhuidseachd 's o rudan dhen t-seòrsa sin. Ach bhiodh iad a' cur geug dhe na caoran os cionn an dorais airson droch spioradan a chumail a-mach. Agus cuideachd, chì thu tric a dhà dhiubh a' fàs sa ghàrradh thoisich. Tha, chì thu dìreach gach taobh dhen gheata, 's iad an-còmhnaidh a' fàs gu chèile os cionn a' gheata. Agus bhiodh iad a' cur bìdeagan dhe na caoran os cionn an dorais anns an uinneig, airson droch spioradan 's geasagan 's rudan dhen t-seòrsa sin a chumail a-mach. 'S e craobh gu math eadar-dhealaichte a th' anns an iubhar bho na caoran, nach e? 'S e, tha e gu math dorcha, domhainn agus iargalta. Mar as trice, chì thu iad an-diugh faisg air eaglaisean 's ann an cladhan. Mar sin, chan eil daoine uabhasach dèidheil orra. Tha mi fhìn den bharail gu bheil iad faisg air eaglaisean nuair a thàinig an creideamh Crìosdail an toiseach, bha daoine a' cruinneachadh faisg air craobhan iubhair. Nuair a thòisich iad air togail eaglaisean, thog iad iad far an robh iad den adhbhar, agus 's e sin a dh'fhàg iad an eaglais agus a' chraobh an-còmhnaidh còmhla. Drumanach. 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 'S e, Drumanach. Drumanach. O, uill, chan eil fhios agam idir. Tha mi a' faighinn an Tromba. Drumanach. 'S e nàdarra cruinn na preasa a tha seo. Agus sa chumadh 's iad ga gearradh air ais gu mu thrì no ceithir troighean a h-uile bliadhna. Agus fàsaidh i suas ri 2 troighean. Agus na meanglain sin a tha a' fàs, tha iad bog nam broinn, 's gabhaidh iad losgadh sìos agus tuill a chur sa chliabhaich. Feadan a dhèanamh dheth. Sin agad drumanach. Chan eil càil as fheàrr leam fhìn na teine math. Anns na seann làithean, chainte connadh nam mèirleach ri sgiathach, chionn 's nuair a loisgeas tu e, chan eil toit a' tighinn às. Mar sin, dh'fhaodadh na mèirlich a bha fon choill teine a lasadh an àite falaich sam bith, agus cha bhraitheadh iad. Ach mas gum biodh teine do chonnadh nam mèirleach, cha b' ionann e is teine math cùbhraidh mònach. Ach tha mòine is mòine ann, agus cuimhnichibh, am fear a tha grad gu gealladh, is tric leis mealladh. Is a-rithist, dè tha air dhol an-diugh? 'S e mòine a th' agam an-diugh. Seadh, dè seòrsa mòine? Tha tusa tost. Seall seo. Fàd snog dubh, làn ola. Bhuain mi à meadhan a' phuill. Trì òird a dhoimhneachd. Tha ro gharbh, dè am feum a tha sin dhòmhsa? Nach eil càil nas fheàrr agad idir? Dè mu dheidhinn caorain, eh? Cho cruaidh ri creag. 'S ann às a' chruach agam fhìn a thàinig iad seo. Tha iad uabhasach math son an teine a lasadh. 'S fhada bho chuala mi teine a' chaorain bhig 's gaol balachan, dà nì nach mair. Co-dhiù, dh'fheumainn cus dhiubh. Dè th' agad anns a' bhaga sin? Tha tusa tost. Mòine bhàn bhrèagha, eh? Thàinig à bàrr a' phuill. Ach coma leam dhith sin, tha i ro chòsach. Chan eil de theas innte a chuireadh an cat bhon teine. Dè mu dheidhinn smùr? Smùr mhìn dhubh, eh? Uabhasach math son an teine a smàladh. Ach, thalla, a Cheek, agus bheir am monadh ort. Agus thug mi fhìn an cladach orm. Dè bh' air Mara? Bha connadh de sheòrsa eile a shireadh. A-nis, tha fiodh a bhios a' tighinn air tìr air a' chladach uabhasach fhèin math airson losgadh, nach eil, a Dhòmhnaill? Tha e math airson losgadh, ach feumaidh tu a thoirt gu tìr agus a thiormachadh. Tha uaireannan bidh giùragan ann, agus tha sin a' toirt tuill às an fhiodh agus bidh e nas fliuiche, bidh barrachd sàil ann. Giùragan, 's e facal annasach a tha sin. Uill, 's e maorach a th' ann fhèin. Dìreach mar a nàdar, mar a chì thu feusg no rudan den t-seòrsa sin, na feusgan, 's e giùragan, tha iad a' dol air an fhiodh agus tha iad a' tolladh tron fhiodh. 'S e am fiodh a bhios treis air an fhairge. Is ann a chì thu an-còmhnaidh e. Tha fios agam gu bheil iomadh abairt agus facal ann airson iomradh is dealbh a dhèanamh air a' mhuir. Dè seòrsa muir a th' againn an seo? Tha e an-dràsta dìreach an seo maille ri Lìonaidh, agus ma sheallas mise a-mach air a' mhuir an-dràsta, tha e rudeigin a' clabail. Dè tha sin a' ciallachadh? Uill, nam biodh tu a' tighinn an-dràsta gu tìr an seo le bàta, chan eil, no a' mhuir a' clabail, chan eil e ach furasta gu tìr ann, tha e mar a chanas sinn ann an cainnt eile, tha suail air a' mhuir. Agus cop geal a tha mi a' faicinn an sin. Sin agad a-nis am faoileag air a' mhuir, agus cop geal air a' mhuir, mar sin, air bàrr an tuinn. Bha stuaghan na mara a' ciallachadh suailichean na bu mhotha anns a' chuan mhòr, nuair a bhiodh na bàtaichean iasgaich a-muigh anns a' chuan agus an droch shìde ag èirigh suas. Mar gum biodh, nuair a bhiodh gaoth mhòr ann, chitheadh tu a' ghaoth a' togail na fairge agus chitheadh tu an fhairge a' falbh leis a' ghaoith air uachdar na mara. 'S e mar gum biodh a chanadh iad ris sin. A' ghaoth a' falbh leis, togail an uisge air uachdar na fairge. Sluaisreadh nan tonn a' dol suas air an tràigh 's a' tilleadh air ais, agus bha sin a' falbh leis a' ghainmheach sìos suas, sluaisreadh. Cha mhòr nach eil fuaim an fhacail ag innse dhut dè tha e a' ciallachadh. Sluaisreadh nan tonn. Ann an tìde mhath cuideachd, bha facal aca nuair a bhiodh latha brèagha ann, mar a th' ann an-diugh fhèin, 's mathaid, fèadh mhòr air uachdar na fairge. Bhiodh iad a' cantainn gun robh am muir cho brèagha 's gun òladh a h-uile beag deoch. Chan eil e idir furasta a bhith a' coiseachd air clachan-muile. 'S gu dearbh, bha mi dìreach a' smaoineachadh mun an liuthad tionndadh air an fhacal clach. Clach-speal. Clach-dhealbh. Clach-bràth. Clach na sùla. Clach-oisein. Clach-cinn. Clach-ghorm. Clach-mhullaich. Feumaidh tu iad sin ma tha thu a' dol a thogail balla-cloiche. Agus peanag no dhà. Peanag, 's e facal gu math annasach a tha sin airson clach, nach e? Uill, tha sinn eòlach gu leòr air ann an Uibhist, 's e peanag a chanadh tu ris seo, ach nam biodh barrachd air aon ann, 's e, dh'aithneodh tu ris, 's e peanagain a chanadh tu, agus ma tha sibh airson àite gu freagraidh, chanadh sibh gu freagraidh dìreach gur e a bh' ann. Glan, glan fhèin. Carson a dh'fheumas peanag no peanagain a bhith ann? Uill, cha ghabhadh am balla togail às aonais peanagain, so tha iad a' socrachadh 's a' cothromachadh clachan air a' bhalla a-muigh 's air a' bhalla a-staigh, agus às an aonais, cha bhiodh e gu math gearbach am balla. Dè th' agaibh an sin? Bidh e briste. Tha clach ghorm. Chan eil i buileach cho cruaidh ri siud, agus ghabhadh i seo prannadh sìos cha mhòr na dust nam biodh fòrs math agad. Agus a Sheonaidh, an tè mhòr a tha seo, càit am bi ise a' dol? Uill, 's e clach-mhullaich a chanas sinn rithe, agus bidh i dìreach a' dol an seo air bàrr a' bhalla. Agus cuiridh sinn dìreach peanag, leac aig fear. Feapa. Feapa, a bheil? Nach eil i dìreach orm a tha. Uill, siud a' chlach-mhullaich, a' chlach mu dheireadh air a cur air a' bhalla, 's tha sin a' ciallachadh gu bheil e deiseil. 'S tha sin a' cur clach-mhullaich air a' phrògram-sa. Chun an ath-sheachdain, mar sin leibh.